Bâdâ sè osa berri' pètodhu, sè osa berri' wèjânan, iyâ mantan anyar. Arapa? Anèka sabâb ghi' ta' tao ka lan-jhâlânna. Dhâddhi osa berri' pètodhu, ta' posang. Iyâ, mon la mantan-mantan ambung rè apa ghi' berri' pètodhu? Jhâ' la tao ka lan-jhâlân. Dhâddhi anèka sè bâbâri' molèna. Arèya sè ghi' mangkata. Berri' pètodhu, ta' posang. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, lanjut, lanjut. Terus, terus. Nah. Nèyadhâ orèng anèka, tarètan Henry Wahyudi. Nèyadhâ, bilâ sè angkat sampèyan? Boleh, toh? Kita gini ya, Bro. Iyâ la tao, kan? Allah, tangghâl 7 Juni. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Hadirin para rabu sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah. Bâdâ sèttong dhâbu, "Man aslaha niyyatahu, ablagha umniyatahu." Sapa-sapa orèng sè mabhâghus dâ' ka niyatta, maka bân Allah bhâkal èpadâpa' dâ' ka tojjhuwân bhâghussa. Amin, ya. Amin, Allahumma. Dhâddhi, sadhâjâ orèng sè mabhâghus dâ' ka niyat, maka bân Allah bhâkal èpadâpa' dâ' ka tojjhuwân bhâghussa. Amin. Sadhâjâ kalakowan ibâdâ ka'dinto bhuto dâ' ka niyat. Wudu parlo ka niyat. Èngghi, to? Mon ta' niyat, ta' sah. Èngghi? Salat bhuto ka niyat. Mon ta' niyat, ta' sah. Kan mangkana sampè' neng è dâlem kètab asmana Safinatun Najah, sè biyasa èbâca bân kaulâ bân sampèyan neng ghi' SD, ghi' kana' neng madrasah, bâdâ istilah nawa wala shalla, shalla wala nawa. Sakèng dârina parlona niyat, sakèng dârina pentingnga niyat. Bahkan sampè' neng è dâlem kètab-kètab hadis, akadhi kètab-kètab Arba'inun Nawawi, yang dibahas pertama èngghi ka'dinto masalah niyat. Kan mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "An-niyatu asasul a'mal." Niyat ka'dinto pondasina kalakowan, pandhemmèna kalakowan. Dâremma maksodda? Manabi diumpamakan kalabân bangunan, manabi pondasi ampon kowat, ampon koko, maka insya Allah ka attas èto bangunan bhâkal kowat, bhâkal koko. Amin, boleh. Amin. Ya, aku mau nyabeli, boleh. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Berarti manabi kalakowan-kalakowan ibadah, akadhi wudu, salat, pasa, haji, bahkan bhuto ka niyat, napa polè urusan ibadah anèka panèka? Dhâddhi, mon diibaratkan niyat ka'dinto pondasi, maka manabi niyat ampon bhâghus, lebbi-lebbi urusan anèka, niyat anèka ampon bhâghus, maka insya Allah kabingkèng kabâdâ'ân rumah tangga bhâkal saè, bhâkal bhâghus. Amin. Alhamdulillah. Lanjut, lanjut. Terus, terus. Wah, samangkèn sanèka. Dâ' remma mangkèn. Niyat orèng anèka. Nah. Mantan lakè'. Mantan lakè', mantan lakè'. Nah, gini, gini, gini. Nah, ini ganteng, kan? Oh. Ayo, ayo, ayo. Nah. Salam, kita salam dulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngècèng dulu, Pak. Ngècèng, Pak. Tenang, tenang, ngècèng, ngècèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, lanjut, lanjut. Terus, terus. Anapa ghulâ mè' ngolok mantan anyar? Mangkèn nèka kan acara mantan, ya. Dhâddhi sè osa berri' pètodhu, sè osa berri' wèjangan, ya mantan anyar. Anapa? Anèka sabâb ghi' ta' tao ka jhâlânna. Dhâddhi osa berri' pètodhu, ta' posang. Ya, mon la mantan-mantan ampon rè, ampon berri' pètodhu. Jhâ' tao ka jhâlân. Dhâddhi anèka sè bâbâli' molèna. Arèya sè ghi' mangkata. Berri' pètodhu, ta' posang. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, lanjut, lanjut. Terus, terus. Nèyadhâ orèng anèka, tarètan Henry Wahyudi. Nèyadhâ, bilâ sè angkat? Bener, toh? Kita gini ya, Bro. Iyâ la tao, kan? Allah, tangghâl 7 Juni. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, wah, ya. Ya. Bilâ mator ka ajunan, dhâddhi mon ajunan molaè tangghâl 7, ghi' ta' anèyat, samangkèn enga', dhuli anèyat, ghi? Ya, payu padâ. Makè mantan-mantan ngambung, ya, Pak. Dâ' remma nèyat mangkèn. Orèng anèka itu minimal nèyat empa'. Minimal nèyat empa'. Napa nèyat mangkèn? Pertama, ajunan anèka nèyat ibadah ngèrèng pakonna Ghustè Allah. Sabâb orèng anèka itu lakar jhât èpakon bân Allah, kan? Ibadah, rèng anèka nèka ibadah. Bahkan tong-sèttongnga ibadah sè tadâ' bâktona, ghi' anèka, ya. Akabin, ya. Mè' koca' tadâ' bâktona, ya kan, mon sholat tadâ' bâktona. Sholat maghrib, sholat maghrib, isya, sholat isya, subuh, sholat subuh, duhur, duhur, asar, asar. Pasa bâdâ bâktona, bilâ? Di bulan Ramadan. Haji bâdâ bâktona, bilâ? Kapan dilla? Bulan haji. Zakat fitrah bâdâ bâktona, bilâ? Sabellunna sholat Idul Fitri. Mon akabin, nèka tadâ' bâkto. Bilâ bhâi? Ghi' lagghu, adâ'. Ngèrèng. Tengnga malem, nyaman. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan ibadah pertama itu adalah ibadah anèka, ya. Mè' èkoca' ibadah pertama sebelum parènta sholat, pasa, zakat, haji toron, ibadah anèka ampon èkalako kaadâ' bân manossa pertama lambâ' è sowarghâ. Sèra? Nabi Adam sareng Siti Hawa. È kamma sè anèka? È sowarghâ. Sèra sè manèka? Allah. Napa mas kabinna? Shalawat 1000 kalè ta' anyabâ. Kèng la ollè 500, pas Nabi Adam mator ka Allah. Pamator, "Ghustè, apa, Dam? Aku ta' mampu mon pas 1000 kalè ta' anyabâ, Ghustè." "Dârâmma?" "Mampuna karo 500, Ghustè." Pas èjâwâb bân Allah, "Iyâ, Dam, ta' arapa, Dam. Bâjâri ghâllu 500, 500 sabulân, ghâllu." Jadi, èghâbây dalil bân ulama bahwa mas kabin ollè ngècèl. Kredit. Jadi, mon bâdâ rèng Karang Sokon, rèng binè' Karang Sokon pas mènta mas kabin 10 juta. Pas ngoca' sè lakè', "Mon 10 juta tadâ', Lè', mon 5 juta." Bâdâ, yâ, dina 5 juta ghu ongghân bâkong padâ. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dhâr barokah, dhâr manfaat. Amin. Allahumma. Ibadah pertama dan ibadah terlama. Mè' èkoca' ibadah terlama. Iyâ kan, mon sholat 5 mennit marè, Ka'. Pasa 29 arè sabulân marè. Haji 43 arè bân entar molèna marè. Zakat 5 mennit marè. Kèng mon anèka, begitu Hendri Wahyudi adhâbu, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur," sampè' matè, sadhâjâ kalakowanna Hendri Wahyudi ècatet ibadah, èghânjhâr bi' Ghustè Allah. Ibadahna ècatet ibadah, èghânjhâr. Neng, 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 neng. Neng, neng, niyat dâ' remma, neng, neng, niyat dâ' remma, èghânjhâr. Sampè' katè jhughâ orèng andi' binè, nèka èghânjhâr, Ka'. Lho, nèka mennang orèng andi' binè, jhughâ orèng andi' binè. Kan mangkana, Pak, sampè' bâdâ ulama asmana Ibrahim bin Adham adhâbu, dâ' remma adhâbu, "La raw'atun minka bisababil iyal afdalu min jami'i ma nahnu fihi." Taè-santaè, yâ. Nah, neng-ennengnga orèng sè andi' binè lebbi bhâghus ètèmbhâng ibadana orèng sè andi' binè. Arapa? Mon orèng ta' andi' binè, makè ibadana tennang, sè ta' andi' binè, kan sudah. Ngakan iyâ, ta' ngakan iyâ. Ujâ' iyâ. Kèng mon orèng andi' binè, sampè' Napa? Oh, jârèya. Oh, alhamdulillah. Tapè asli, ya? Ini tempat bakal laos, bro. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' ka tèdungnga orèng andi' binè nèka èghânjhâr. Arapa mè' tèdungnga orèng andi' binè èghânjhâr bân Allah? Sabâb tèdungnga orèng andi' binè ruwet. Makajâ, ruwet. Mè' ngoca' ruwet makè. Ruwet mèkkèrè bâlânjhâna binè. Ruwet mèkkèrè skincare-na binè. Ruwet mèkkèrè COD-na binè. Bener, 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 bener. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan mangkana èghânjhâr bân Allah, makè tèdung rèng andi' binè. Alhamdulillah. Do'aaghi, barokah dan manfaat. Jadi, sè pertama, niat ibadah. Nèka, no? Niat ibadah, ngèrèng kelakuan Ghustè Allah. Sè nomor dua, ajunan anèka niat ngèrèng lalampana para nabi, para utusan. Jadi, Oh. Sè nomor tello', ajunan anèka niat ngamri na' poto sè soleh, soleha. Ah, rè. Anèka kan manjâ'. Kan manjâ'. Mè' ngoca' manjâ' lagi. Informasi dari Al-Qur'an, jâ. Dari Al-Qur'an. "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Binèna kakè jârèya sabâ, panjâ'i sabâna kakè jârèya kala' dâri dimma bhâi. Iyâ, kan, kan, mantap, makè. Iyâ, Pak, urusan binè jârèya, lah. Coba saking acara, kalau kan acara sering mati, kok. Acara mantap, ya, kalau bukan binè jârèya, binè jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, bisa biar manja. Ngghi. Ngghi. Bâdâ dhâbu, proses menentukan hasil. Dâ', mon terro bhâghussa tombuna panja', maka proses panja'an kodhu proses kalabân proses sè bhâghus. Apa cè' kor-sokor tel-tel sala. Bâdâ carana. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, iyâ kan? Bâdâ, wah, neng Fathul Mu'in kan, bâdâ? Neng kitab Fathul Mu'in. Maqasidun nikahi salasatun. Ngerti kan? Tojjhuwânna nikah ini bâdâ tello'. Napa? Pertama, salah satunya hifdzun nasal, ajâgâ katoronan. Dhâddhi, ma'lè populasi katoronan manossa neng è dhunnya nèka pagghun bâdâ, ma'lè dhunnya nèka ta' seppè. Dhâddhi, pas èpapolong lakè' binè' lèbât jhâlân nikah. Mangkana Allah adhâddhiyâghi sèttong-sèttong neng è dhunnya nèka bâdâ jhudhuna kabbhi, Ka', berjodoh-jodohan. "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Allah adhâddhiyâghi sèttong-sèttong neng è dhunnya berjodoh-jodohan. Dâlem maksudnya, bâdâ bârâ', bâdâ dâjâ, bâdâ attas, bâdâ kaca, kaca la. Bâdâ kanan, bâdâ Bâdâ lakè', bâdâ binè'. Iyâ, bâdâ. Bâdâ Henry Wahyudi, bâdâ Nur Halimah Dewi Kurnia Putri. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâ' remma makè. Carana manjhâ' sè saè makè. Ma'lè tombuwânna bhâghus. Pertama, èngghi. Pertama, ngala' wudu ghâllu. Èngghi? Ngala' wudu. Marè ngala' wudu, bhâjâng sonnat du raka'at. Bhâjâng sonnat napa makè? Bhâjâng sonnat hajat. Nyo'on ka Allah è dâlem sojud, kertekkaghi è dâlem atè. Ya Allah, manabi ka'dinto èdhâddhiyâghi ana', padhâddhiyâghi ana' sè ngontongngaghi dhunnya akhèrat, Ghustè. Sè macellep dhunnya akhèrat, Ghustè. Nyo'on ka Allah. Jhâ' la marè bhâjâng, "Assalamualaikum, assalamualaikum," langsung pas ngala' Qur'an ngatammaghi ghâllu. Jelek, jangan lagi kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, ini kemudian jadi kepada Mas ini. Oke, boleh, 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 boleh. Terro ta' terro andi' ana' poto bhâghus? Kakak aja, terro ta' terro andi' ana' poto ro'-terro' oca'? Terro ta' terro andi' ana' poto soleh? Andi' ana' poto bhâghus, soleh, solehah itu tidak mudah, tarètan. Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tidak semudah mengucapkan simsalabim abrakadabra. Dâ' remma, butuh proses. Nèka, ghulâ bân sampèyan onèng. Onèng ka bhunyi anyar, penting. Bhunyi anyar nèka, Kak, mayoritas mon Mekkasân nèka la ghuru kabbhi. Walaupun ta' ghuru langsung, palèng bhunten aghuru. Nèka to-poto bhunyi anyar. Oke. Bhunyi anyar nèka lambâ' bângaseppona bâdâ asmana Kiai Haji Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar. Beliau, Kè Hamid itu sè terro andi' ana' poto sè luar biasa ghâ' mangkèn, Kak. Nèka atapa, Kak? Atarakat. Napa tapa, napa tarakatta? Beliau mon ta' dâdâ hatam Qur'an sakalèyan, ta' apolong bân nyai. Nyai, mon ta' dâdâ hatam Qur'an sakalèyan, ta' apolong bân kèyaè. Coba pahamisaghi mangkèn. Dâ' remma to-poto bhunyi anyar. Bhunyi anyar. Tabata, Al-Majidiyah Paltuding, Al-Mujtama Palakpak, As-Salafiyah Sumber Duko, sampè' ka Buru Geddhing, sampè' ka Alas Bulu Banyuwangi, santrèna aèbuwân, potona sapa? Potona Kè Haji Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar, mon aghâbâyâ ana' ngatammaghi ghâllu. Nah, ceng, ceng, ya, sapa tao, tarètan Henry, pas èpakowat bân Allah. Amin, kote. Amin. Pas lahir ana' èpamolja, rèng seppo, bhunga ta' bhunga? Senneng ta' senneng? Alhamdulillah. Iyâ, mon kowat, Ka'. Mon kowat, iyâ, mon ta' kowat, Din, ngala' sè biyasa, Bu. Dâ' remma sè biyasa makè. Pertama, ngala' wudu, dâ. Mon ngala' wudu, kodhu rè, Ka', kodhu. Kakang terros rejjhâ, masa pas dâlâ èro papanjhâng, Ka'. Mujâ karo pun ngala' wudu, ta' langkong sapora. Allahumma shalli Muhammad. Onèng sè. Orèng mon dawamul wudu, maka bhâkal èparèngè duwâ' keistimewaan bi' Ghustè Allah neng è dhunnya, laèn neng akhèrat. Neng è dhunnya bhâkal èparèngè duwâ' keistimewaan sè bhâkal èpeddhângngaghi. Orèng mon dawamul wudu. Napa dawamul wudu? Langgeng wudu. Dâ' remma langgeng wudu? Pas ta' kento sakalè. Bhunten, bânnè pas ta' kento sakalè. Begitu akento, hadas akemmè, dhuli ngala' wudu. Hadas polè, dhuli ngala' wudu. Hadas polè, dhuli ngala' wudu. Nèka sè èkoca' langgeng wudu. Nah, orèng mon langgeng wudu, pertama, èkasabbhâr. Amin, boleh? Amin. Orèng mon lebur ngala' wudu, èkasabbhâr. Anapa? Bukti. Bâdâ buktèna. Napa buktè? Napa polè manossa makè hèwan mon lebur ngala' wudu sabbhâr. Napa contona? Ètèk. Ètèk. Adâ' apa ètèk? Abâssaghi ètèk kan lebur ngala' wudu ètèk. Lebbi-lebbi tèng ro'-namboro', wah, abus ètèk rèya. Alhamdulillah, gara-gara ètèk lebur ka wudu, sabbhâr. Mè' koya' sabbhâr. Dimma bâdâ rèng ngaddhuwâ lètèk? Adâ' ta' bisa èyaddhu, Ka'. La, Ka', oker kabbhi aghi' ètèk. Ta' bisa. Ah, kun wèng-wèngan, deh. Alhamdulillah. Coba, apa polè manossa makè hèwan mon ta' lebur ngala' wudu ngoso'an? Apa buktè? Ajâm. Apa sè ajâm? Kan ta' nèng salaè sakonè'. Wuh, salaè sakonè' nembung, Pak. Jhâ' ta' toman ngala' wudu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, makana mon sampèyan terro sabbhâr, palebur ngala' wudu. Ngala' wudu, du'aaghi dhâddhi orèng sè sabbhâr. Amin. Karena sini, Kakak. Lanjut, lanjut, lanjut. Mèla orèng sè tajhem, Pak. Kèntè' ghâressa. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa ta' boleh? Anu, tanya'aghi Habib dulu ka kamu. Bânnè, ya, nèka sampèyan terros Habib dulu, kan? Mon nèka, anu, nèka kaulâ pemain cadangan dulu. Mon sè pemain utama, marèna pemain utama. Ghi, kaulâ, ghi ngallè kaulâ, ya. Pemain cadangan. Jauh, ka toko tè, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut, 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 lanjut. Aman, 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 aman. Waduh. Anu. Manja, manja. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Kakak, sini, Kakak. Nèka du'aaghi dhâddhi orèng sè sabbhâr, ghi. Amin. Makana mon terro dhâddhi orèng sè sabbhâr, ngala' wudu. Ghi, palebur ngala' wudu. Orèng mon lebur ngala' wudu, pertama, nèka sabbhâr. Nomor dua, nèka kowat. Kowat zahiran wa batinan. Makana mon terro kowat sampèyan, palebur ngala' wudu. Napa buktèna makè? Ètèk. Ètèk polè. Ètèk ghârâ-ghârâ lebur ngala' wudu, kowat. Kowat zahiran wa batinan ètèk. Mè' koca' kowat zahiran wa batinan, sampè' ka dhâghingnga ètèk nèka lebbi kowat ètèk dhâghingnga ajâm. Coba ajunan teliti, browsing, mon ta' parcajâ. Dhâghingnga ètèk lebbi berrâ' dicerna, lebbi malarat dicerna bân lambung, bân tabu', ètèk dhâghingnga ajâm. Kowat. Bahkan sampè' sakèng dhârina kowat, kowat ètèk nèka zahiran wa batinan, bânnè karo lowar, lem dhâlem padâ kowat kèya ètèk. Mè' temmo sè kowat, apa sè Ètèk sèttong, ètèk lakè' sèttong, ètèk binè' 10, tèmo gherbu'. Tunggu, tunggu. Serius. Loh, kan makè tello rakan manjâ tello ètèk. Bân tello rajâ. Èngghi napa èngghi? Maka mon terro kowat, la utuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân polè pasangan yang ideal. Ah, ini kaulâ mator ka sampèyan. Pasangan yang ideal itu adalah ketika sè lakè' sabbhâr, sè binè' lebur asokkor. Kan, Pak, makana kan, Pak, bâdâ ca'-oca'an, sakinah, mawaddah, warahmah. Pertama, sakinah. Dâ' remma sè pas bisa ngaollè ka sakinah, sè bisa dâpa' ka tingkatan sakinah. Napa sakinah? Tennang, jembhâr. Tennang bân jembhâr nèka ta' bisa èkaollè kecuali sè lakè' sabbhâr, sè binè' lebur asokkor. Rèng lakè' nèka lakar kodhu sabbhâr, Ka'. Anapa mè' kodhu sabbhâr? Jhân lakar didesain bân Allah, rèng lakè' nèka lebbi lowas pèkkèranna, lebbi lega dâdâna. Kan mangkana kan kakobâsaan tellak nèka ta' èsabâ' ka rèng binè', tapè èsabâ' ka rèng lakè'. Arapa? Sabâb rèng lakè' rè mon bâdâ pa-apaan ta' langsung majendhâr, Ka'. Ghi' mèkkèr, ghi' manyorot nyandher pèkkèran. Arapa? Lebbi lowas pèkkèranna. Laènan bân rèng binè'. Mon rèng binè' kan parasaan èpakadâ'. Baper rowa. Kan mangkana ta' nèng sala èsokoni rèng binè'. Mbah langsung èkèngkèng sambil kalowar ka dâlem rowa. Aduh, mon pas kakobâsaan tellak èsabâ' ka rèng binè'. Aduh, atellak ka bârâmpa polo kalè sarè samantan, deh. Kita ini pun ada sabâ' ka rèng lakè', mungkin binè' mong, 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 pa, pun bono. Napa èngghi? Mangkana, mon suatu saat sè binè' sampèyan moso, sènga', jhâ' bân-lambân. Ampon, jhâ' bân-labân. Wo, enjâ' rèngan binè ghulâ ghi' ta' ngosokan makè. Iyâ, ampon ghi' ollè samènggu. Ghi' ollè sabulân, ghi' ta' ètemmo. Iyâ kan, katakanlah bâdâ. An-nikah farahu syahrin wa ghammu dahrin, nèko. Nèka rèya sè nyaman coma sabulân, 2 bulân, 3 bulân, palèng abit 6 bulân. Ka attas dhâri 6 bulân, sataon, 2 taon, sampè' andi' ana' sèttong, duwâ', tello', la ngantang tokar tangghimong. Arapa la ngantang bâdâ iyâ, mon ghi' angèr, mon ghi' tangghâl 7, rè'-bâri' sè apolong sè angkat. Hah, kento' Nur Halimah, ghi' abâu nangka. Kento' Henry, ghi' abâu duri. Kèng dântos, bilâ ollè sataon, 2 taon, andi' ana' sèttong, duwâ', tello'. Kento' sè abâu nangka, la ngantang kalowar bâu asdina. Mon ghi' ollè sabulân, la kan mangkana, ghulâ ngoca', ghulâ ngabâlâ'â, dâ' ka rèng seppo, dâ' ka rèng seppona kabbhi, dâ' ka mattowana kabbhi. Mon Henry bân Nur Halimah, mon ghi' sabulân, jhâ' ghu-ghânggu. Jhâ' ghu-ghânggu, jhâ' pa-sapa, jhâ' tok-tok-tok labângnga, torot. Makè ta' kalowarna, torot, mon ghi' ollè sabulân. Copot, pot, torot, jhâ' ghu-ghânggu. Iyâ, ghi' parappa'na anu rowa dhâ. Iyâ kan? Iyâ kan, kan ghulâ dhâbu. Dâmar bulân tar-kataran, dâri dhisa kantos ka kottha. Mon sabulân ta' kalowaran, lakar jatah dâri mattowa. Kan itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, lanjut, lanjut, lanjut. Berarti, wah, cè' bân-labân mon suatu saat ngoso', cè' bân-labân ghi. Ènga'è, rèng binè' nèka mon ngoso', mon èlabân bânnè jhân bârâs. Tapè jhân sala. Dhâddhi, dâ' remma, torot jhâ' bân-labân, narèken radio rosak. Dâ' remma radio rosak, èkèrè'na jhân rajâ, èpatè'na ta' nemmo tè-patè. Dhâddhi, dâ' remma torot padâ tadâ' bâtona. Radio rosak ètorot tadâ' bâtona, di-budina matè TV. Yâ, padâ. Paman Nur Halim ngoso', wong, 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 wong. La torot jhâ' bân-labân dhi' lesso ambu dhibi', pas maso' ka kamar, pas tèdung ngabentang, ta' nyaman nongghâ sampèyan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan barokah. Dan manfaat. Ini, Kak. Ini, Kak. Ghulâ-ghulâ. Yâ, mon urusan tokar, Kak. Mon urusan tokar, jhâ' ghu ka sabu. Nè, apa sih? Mantan-mantan nyambung. Anèka mon tokar, tangghimong nè, rowa nè. Makè sè bocah. Waduh, Kak. Masa' Bu Nyai, makè tokar Bu Nyai? Embo. Padâ, coma mon tokar ma' kaè, Kak, model senyap. Ta' èkèdhing tatangghâ, model silent kok. Dhâddhi, apa? Atokar è lowar, èghibâ ka dâlem, bârâs. Laèn mon sampèyan. Mon sampèyan kan atokar è dâlem, hara-hara è lowar. Mon kèyaè, enjâ'. Mangkana, mon bâdâ kèyaè ojhân pangajiân begitu umum, bâr rabu kèyaè, yâ bâsaghi aghâ' ta' patè mèsem, jhâ' patè panglor. Ah, ghi' pon bertokar bân binèna, loh. Apa iyâ, serius? Allahumma shalli Muhammad. Ini, Kak, ghulâ andi' ca'-bâca'an, ghulâ èparèngè kèyaè di Bangkalan. Mon terro ta' atokarna. Nèka ca'-bâca'an nèka ta' nyong tolès. Nèka usaha apa lagi? Mon sampèyan aghâ' ngoso', Nur Halimah suatu saat aghâ' ngoso', pas aghâ' atokar, nèka bâca bân sampèyan. Du'ana sanèka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni ngala, ngala, ngala. Bener, bener, bener. Kan, ghulâ bân sampèyan apolong bân binè ghulâ bân sampèyan 10 taon, 20 taon, bânnè kèng ollèna nyocok, Kak. Bhunten, kèng ollèna cok-nyocok, Kak. Ollèna cok-nyocok, Kak. Adhu, sè pas cocok, 100%. Adâ'. Arapa? Manossa nèka kabbhi andi' kalebbiyan, andi' kakorangan. Hendri, andi' kalebbiyan, andi' kakorangan. Rajina, Nur Halimah, andi' kalebbiyan, andi' kakorangan. Yâ, saling melengkapi, la. Dâ' iyâ, rowa. Mon Nur Halimah ngoso', Hendri makana. Hendri ngoso', Nur Halimah pasabbhâr. Dâ' iyâ, rowa. Alhamdulillah. Iyâ, apa polè odi' padâ odi', enggak? Kan odi' padâ odi'. Dhu, jhâ' rèng padâ matè, padâ matè, polè makolong ngamonyè kok. Apa buktèna? Ay, lo' nè padâ matè, emmè' padâ matè, coba makolong. Amonyè ta' amonyè? Amonyè. Padâ matè, padâ matè, amonyè. Apa polè padâ odi'? Ayo, kan odi'. Odi' matè? Odi', mèlo jhâ' odi'. Ah, boleh. Bhender, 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 bhender. Yâ biyasa, padâ bân pèrèng apolong pastè akalot. Ta' masalah, sè penting korjhâ sampè' bellâ. Ter barokah, ter manfaat. Pon, bâli polè ka rumus ghellâ', kalau untuk Yâ, umpama, mara gini, gini. Yâ, jadi lagi kaulâ toro', Bu. Para' sajjhâm, Pak. Cè' gressa. Allahumma shalli Muhammad. Kita rabu, Habib. Rabu. Oh, Bapak kok. Oh, aman, aman, yâ. Toron boleh. Wah, nèka, terakhir, sampèyan. Kalau wudu, kalau terjejak, mereka wudu, bhâjâng sunnat du raka'at, mereka bhâjâng sunnat du raka'at, pas langsung, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana." Empat deres, Pak. Nah, mon bagus begini kesampaian, yang terjadi adalah wa haffat alaihimul malaikah, maka sadhâjâ dhi'-andhi'na ajunan bhâkal èpaberkat bân Allah. Èlmona berkah, èlmona berkah, dhunnyana berkah, na' potona berkah, omorra berkah, berkat kabbhi. Alhamdulillah. Ter barokah, ter manfaat. Amin. Allahumma. Oh, namanya gue mulai gila. Topos lah ya, ada. Pertama, niyatta orèng anèka kèto ngèrèng. Pertama, niyat ibadah ngèrèng pakona Ghustè Allah. Sè nomor dua, niyat ngèrèng lalampana para nabi, para utusan. Nomor tello', niyat ngamri na' poto sè soleh-soleh. Sè nomor empa', niyat masalamet abâ' dhâri parkara-parkara haram. Ter barokah. Ter manfaat. Moga-moga Ibu sahami sakeluarga terros sehat, barokah omor, ghâmpang rejhekkè. Amin. Bân moga-moga mantan sè sepasang kènto dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. Moga-moga ajunan sè hadir kalabân sabâb barokah pangajiân, mon bâdâ sè sakè' dhâddhi bârâs. Mon bâdâ sè andi' otang dhâddhi kellar majâr. Mon bâdâ sè ghi' ta' dâpa' ka Mekka dhâddhi dâpa' ka Mekka. Mon bâdâ sè la marè dâpa' dhâddhi dâpa' polè ka Mekka. Mon bâdâ sè ghi' ta' andi' jhudhu dhâddhi andi' jhudhu. Mon bâdâ sè ghi' ta' andi' ana' dhâddhi andi' ana'. Mon la bâdâ sè la andi' ana' dhâddhi andi' ana' polè. Tor moga-moga abdhina sareng ajunan dhâddhi pamatèya bi' Ghustè Allah, kecuali matè kalabân nyambi Islam bân iman. Amin. Allahumma. Ampon, saka'dinto, pasombhâng pamator dhâri abdhina. Manabi bâdâ kacangkolangan pamator, ka'dinto murni dhâri kabudhuwân abdhina dhibi', nyo'on pangampon sè sobung bâtessa. Manabi bâdâ sè saè, moga-moga barokah, moga-moga manfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.